Tu l'as vu? Non. Commence. Arthur Rimbaud. Yo. Si celle que jadis sert voix de si bon cœur et loyaument, dont tant de mots et griefs j'avoue et souffrois tant de tourments, si dit m'eût au commencement sa volonté, mais n'est ni là, juste mes peines aucunement de m'en retrait de ces lacs, quoique je lui vous se dire, elle est toi prête d'écouter, sans m'accorder, ni contredire, qui plus me souffre à côté, joignant d'elle, ne m'écouter. Et ainsi ma loi amusant, me souffre à tout raconter, mais ce n'est autre qu'en m'écoutant. Bon. Par les soirs bleus d'été, j'irai dans les sentiers. Picoté par les blés, fouler l'herbe menue. Rêveur, j'en sentirai la fraîcheur à mes pieds. Je lèverai le vent et ma tête nue. Je ne parlerai pas, je ne penserai rien. Mais l'amour infini me montera dans l'âme. Et j'irai loin, très loin, comme un bohémien, par la nature heureux. Oh. Hey, oh. Bon, ça va, ça. Peut-être pas trop l'encourager non plus, parce que... Wouh! Ok, mec. Ok. Par les soirs bleus d'été, j'irai dans les sentiers, picoté par les blés, fouler l'herbe menue. Rêveur, j'en sentirai la fraîcheur à mes pieds. Je laisserai le vent baigner ma tête nue. Je ne parlerai pas, je ne penserai rien. Et l'amour infini me montera dans l'âme. Et j'irai loin, très loin, comme un bohémien, par la nature heureux, comme avec une femme. Bon, ça va, quoi? Une course? D'accord. Course. Oh.
Quoi? Un battle? D'accord. But that's the whole tragic point, my friends. What would I do if I could suddenly feel and to know once again that what I feel is real? I could cry, I could smile, I might lay back for a while. Tell me what would I do if I could feel? C'est le moment en scène. Comment se délivrer de soi-même? Héros principal, pas le prince du délit. Celui qui déçoit, qui ment par principe. En un mot, le vrai centre. À ce carrefour qui est four alchimique, des jeux politiques, des jeux politiques. Ton corps mime la vision absente de n'importe quel mot sous le regard gardien d'une hélice. La crue en violence de dans comment se délivrer de soi-même, commence. Il arrache la hache de la pure lâcheté, et comme il a hâté le sens de l'ange du danger, d'un coup coupe le cou de tout un coup. Se laissant quitter par le vent, qui pend en deux vents, et prenant comme cible la fin de l'impossible, d'un bon précis,
La pure lâcheté de s'enfuir précipitamment devant l'absence de danger se lance dans l'idée de précipice que précipitamment anticipe. ايوه. Dans cette course folle, danser en plein vide. Oh, l'eau. Impossible façon d'ouvrir tout à coup une fenêtre sur la pure violence. L'ange peut couper de tout à coup à la tête de l'être de la fenêtre. C'est une façon de couvrir ou rire. Du moins, une de ses faces. Celle de l'impossible façon qui, avec une face en moins, est moins sûre que le son. Son propre sens de... Une lettre, c'est l'être lui-même. Mais qu'est-ce qu'un pouvoir sans tout? Les clés du pouvoir. Retirer l'espace au volume, le vol au volume, l'oiseau à la langue, l'appel d'air du rire, ou bien glisser, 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 à votre tour. Aux confins, donne-moi de plus en plus facilement et devant initial. Écoutez-moi, ivre de rien. Est-ce un rite ou bien une simple façon de voir en surface l'allure de l'être?
s'approprie les souvenirs. Elle voit ce que je vois et ne voit pas. Ce que j'enfouis et dissimule. Ce que je montre et que j'exprime. Qui de nous deux crée l'autre? Elle ou moi? Où sont les abîmes? Où sont les escarpements? Pourquoi nous contentons-nous des aspects plats de cette terre et de cette vie? Il doit y avoir quelque part des trous effrayants, déchirures de l'infini, avec d'énormes étoiles au fond et des lueurs inouïes. Fais de ton œuvre une des cheminées de l'âme humaine. Que la terre endormie, ouvrant à demi ses yeux lourds, aperçoive à l'horizon ton toit couvert d'un nuage d'astres et dise: que fait-il? D'où sort cette fumée inconnue et splendide? Quelle est cette cheminée d'où il jaillit du ciel? Que le vent réponde à la terre. C'est l'une des forges de la nuit. C'est là qu'on travaille au soleil. C'est là qu'on déferre les hommes. C'est là qu'on rougit à blanc les noirs carcans pour en faire des planètes. C'est là qu'on change à coups de marteau les astres de torture en astres de bonheur. Les globes tenaillent en globes créés et qu'on fait les serrures du firmament. Tous les corps lumineux que l'on voit dans le ciel sont tous les astres que nous ne voyons que la nuit, qui nous paraissent très petits. L'astre qui nous éclaire pendant le jour est l'astre moins brillant qui nous éclaire pendant la nuit se nomme le soleil ou la lune sont parfois cachés par la lumière qui jaillit d'un nuage quand il fait l'orage se nomme le bruit qui suit l'éclair se nomme quand l'éclair frappe la terre on dit que tombe. Une table qui vient d'être faite est une table qui sert depuis longtemps est une table qu'on déplace facilement est une table difficile à déplacer. Une table dont toutes les parties tiennent bien ensemble est une table dont toutes les parties remuent au moindre choc est une table couverte de peinture est une table sur laquelle des écoliers ont fait des entailles est une table sur laquelle de l'encre a été répandue. Une table dont le dessus est partout à la même hauteur est une table dont le dessus est en ponte.
Venir au monde, c'est perdre la vie, c'est devenir grand, c'est devenir vieux, c'est tomber dans un état momentané qui ressemble à la mort, c'est se déplacer par le mouvement des jambes, c'est se plonger entièrement dans l'eau, aller à cheval, c'est s'étendre horizontalement, c'est reprendre la position verticale, c'est se plonger entièrement dans l'eau. Ha! Chi! Fou!
Un jour viendra où les rires de tes amis ne seront plus suffisants à calmer les tremblements dans tes pommes courbées. Un jour viendra où la musique lente que joue le vent dans les feuilles des cocotiers ne pourra plus couvrir, malgré toute sa volonté, toute son assistance naturelle, les grondements dans ta poitrine. Un jour viendra où les gestes de ton amant, de ta maîtresse, si chargés de demandes inquiètes, suppliants, presque vidés de leur tendresse à cause du manque à venir. Ces douces habitudes ne sauront plus apaiser même ponctuellement le trouble qui agite la surface de ton être, de la pointe des cheveux longs aux orteils tordus par la course en forêt. Un jour viendra où les foyers d'hiver qu'encerclent des chiens sombres, allongés sur leurs pattes, ne suffiront plus à réchauffer tes mains glacées. Un jour viendra où il te faudra fuir et creuser ta propre vallée, sans crainte des heures de l'aube et de la nuit. Peut-être alors, devant la petite vie qui aura résisté à la perte intégrale des mouvements quotidiens, devant la terre offerte au tressaillement d'un ciel sauvage que tu n'avais pas regardé jusqu'à ce moment précis. Peut-être alors, les doigts craqués autour d'un bol de café brûlant, cette pensée de l'heure qui arrive, plus claire que la précédente, à laquelle les oiseaux offrent leur premier chant. Peut-être alors comprendras-tu qu'il n'y a pas de plus grand malheur sur terre que celui qui n'a pas de poème écrit pour l'étreindre, le consoler, le contenir. Qu'il n'y a pas de plus grande douleur que celle qu'aucune voix n'a su convaincre de rester avec elle et qui erre, seule, violente, nourrie par son propre aveuglement, jusqu'à ce qu'un monde ait la force de poser la main sur son épaule. Qu'elle puisse, rien qu'un instant, se retourner. Et qu'enfin un homme, une femme, ait le courage, cette douleur, de la nommer. This is my blues, 'cause I'm back down on my own again. This is the blues I'm playing. Yes, it's a fine old thing. When the night is cold and low, this is the midnight blues. This is the midnight blues. For the girl I left behind. Ain't it a fine old thing? This is the blues. Just a feeling deep inside of me.
sévère, le forgeron annonce à l'âme. L'œil avisé, le poète taille sévère. Comme eux, sculpteurs de la mort, sculpteurs du vivant. Comme eux, je frappe. Comme eux, je crois, j'écris, je crée. Acier, j'apprends de l'étincelle. Je fais attention au grain près. Je suis le grain près. Feuille. Je m'inquiète du poids de chaque lettre. Je pèse mon mot et calcule sa variable, sa trajectoire, sa portée, son impact. Parler, c'est de la balistique. L'encre est inscrite dans mon corps, avec lui je crée. Le sol est une enclume, réceptacle où j'actionne mes frappes. Quand je crée, j'ai la paix. L'encens de mes pensées, un duel entre mes pas, un champ de bataille enfumé, mes idées qui finissent de brûler. La paix, je la crée. Et je ne suis pas seul. Ensemble sur scène, nous maîtrisons l'art de la guerre. Pas de croix sur nos torses. Parfois un kimono couvre nos corps. Nous cachons nos blanches ceintures noires, le plus souvent en civil, pour se confondre dans le décor. Passer inaperçu sera toujours notre point fort. Nous sommes des combattants, non violents. Nous apprenons à tuer pour mieux préserver la vie et continuer d'adorer le vivant. Sous les coups, les attaques, les balles, même tordus, mon corps reste droit. Peu importe leurs mots, jamais je ne me couche. Si je fais demi-tour, c'est sans le moindre doute. J'harangue la foule qui bouillonne dans ma tête. Ma vie sans dessus dessous me plaît. Je suis une fête. Je m'y suis invité. Une décision toute bête. Une douce incision dans ma vie que je célèbre. Je suis un éclat de tempête. J'ai signé un pacte. Jusqu'à ce que l'on tranche ma flamme, je suis à votre service. Le chemin est infini, il se poursuit, peu importe l'endroit. Ici, là, où que j'aille, c'est la balade du samouraï. Un jour, j'étais dans une ville, entouré de longs manteaux fermés jusqu'au col. J'étais emmuré par leur peur et leur regard, face à de grands rideaux d'eau froide, glacés jusqu'aux os. Et là, j'ai convoqué le conseil, l'éclairage des samouraïs, pour m'aider à ouvrir des portes,
à sentir le bitume sous mes mains, à entendre le poids de la douceur et faire le pas de la tendresse. Et là, j'ai perçu que l'herbe et le pavé, l'un embellit l'autre, et l'autre donne existence à l'un, comme le ciel et les nuages, comme toi et moi, comme l'arbre et la prairie. Ce n'est pas en une fois que je saurai ton visage. Ce n'est pas en 7 fois, ni en 100, ni en 1000. Ce ne sont pas tes erreurs, ce ne sont pas tes triomphes, ce ne sont pas tes années, tes entailles, ta joie. Ni en ce corps à corps que je saurai ton corps. Ce ne sont pas nos rencontres, même pas nos désaveux, qui illustrent ton être. Plus grand que tous ces miroirs, c'est tout cela ensemble, tout cela mêlé, tout ce qui m'échappe, tout ce qui te fuit. Tout ce qui te délivre du poids des origines, des mailles de toute naissance et des cloisons du temps. C'est encore cette lueur, ta liberté enfouie, brûlant ses limites pour s'évaser devant. Sitting in the morning sun, I'll be sitting when the evening comes, watching the ships roll in, then I'll watch them roll away again. Yeah, I'm sitting on the dock of the bay, watching the tide roll away. Just sitting on the dock of the bay, waiting. Merci à Christophe pour avoir repris la régie au pied levé. Un grand merci à la compagnie STM pour ce magnifique événement. Et un grand merci aux autrices et aux auteurs de ce spectacle. Arthur Rimbaud,
Gerasim Lucas, Cécile Coulon, André Chédid, Victor Hugo, Kev Larage, Olivier Cadio, et la balade du samouraï qui a été écrite par un slameur de Rennes qui s'appelle Kev Larage. Merci à ces autrices et à ces auteurs de permettre à un fils et un père d'exprimer leur relation par la danse et par les mots. Bravo. Un grand merci à vous. Et bon festival. J'explique que si certains veulent les textes, il suffit de nous laisser votre adresse mail. S'il y a des gens qui veulent réentendre, parce qu'on ne les entend pas forcément suffisamment longtemps. Voilà, mais si certains veulent avoir les textes, il suffit de nous laisser votre mail. On va rester par là encore pendant... Mais non, parce qu'il y a un spectacle. Non, mais vous nous retrouverez, vous laissez le message à la compagnie SKM. Un grand merci à la compagnie SKM pour cet événement. Shukran bzaf, merci à vous. Il y a l'autre spectacle, hein. C'est pas fini. Merci pour ceux qui passent derrière. Ah ouais, mais c'est un fils et son père.